Pierwsze bym chciała powiedzieć, po jakiemu jo je trochę inaczej obleczono. W tą noc był na browarze, na tym nocnym zwiedzaniu, no to wie, że jo grała hebama i jo je w takim troszkę hebamskim stroju. Ale na początku muszę wam pierw powiedzieć taki widz. Tako starszo para małżeńsko pomarło im się jeden po drugim. Przyszli do nieba ku Panu Boczkowi, święty Piotr im tam otworzył drzwierze, pokazuje im taki piękny dom i Panu to je wasze, a wiele za to będziemy płacić. No nic, boście są w niebie i sam te auto też je wasze, a wiele one stoi. No nic, żeście są w niebie. I potem święty Piotr im jeszcze pokazuje i pole golfowe, i ten plac tenisowy, i one się tak dziwują, to jest wszystko nasze. No jak? Weźcie są w niebie, to jest za darmo. I ten chłop się tak obruszył, podziwał się na ta baba i padł. Widzisz, głupio staro, jakby nie te twoje lekowanie, to by my już sam 10 roków byli. I ja bym chciała powiedzieć, że ten zakład utylizacji staruszków, zwany popularnie ZUS-em, on od dawno wie, co oni robią. Ale ja bym chciała dać taką większą metodę na to, jak zwalczyć te rozmaite przeciwności. I to tak po prawdzie wcale nie będzie o ZUS-ie, bo to każdy by mógł sam film pełnometrażowy nakręcić. No o czymś innym. To jest topek, albo nachtop. Skąd go mam? Pierw muszę powiedzieć taką historię. Jakże była za bajtla, to moje ojce miały takich znajomych, u których były dwie cery. Jedna miała taki nachtop, a jedno różowy. I jak my tam mieli przyjść na bezuch, no to one zawsze czekały, trzymały, co by jo się mogła podziwać, jak one tam to będą robić wiadomo co. Moje ojce się o to strasznie nerwowali, ale my to zawsze robili. No i całkiem niedawno uwidziałam ten to nachtop na Nikiszowcu w takiej galerii Riksza Pub. Chciała go kupić, ale ten hop go miał tak dość drogo. I wspomniało mi się, że ja mam coś, co by on może się chciało ze mną pomieniać. Mam fajną swatowo, kiero mi pod choinka dała taki gyszynk. Na pewno się pomyślicie, że my są obie nienormalne, no myślcie się co chcecie. Ja dostała hełm, taki z roku 1915, Adrian. No i myślę się, on mi się na coś przyda, a też pokazuje, że ta moja swatowa mnie zna. I zadzwoniła do tego pana Grzegorza i się go pytam, czy on by się ze mną nie pomienił. Ja mu dam hełm na głowa, a on mi da ten topek, no wiadomo na co. On się zgodził. Przyjechała tam do niego na ten Nikiszowiec i dopiero wtedy mnie tknęło. Wiecie, co on w tym topku miał? Nie to, co myślicie. On tam miał pełno plastikowych, takich małych wojoków. I ja się pomyślała tak, dyć każdy z nas powinien mieć takie cosik, kaj będzie ciepło te wszystkie kłopoty, choroby, zmartwienia, co by więcej o tym nie myśleć. I te małe wojoki, one były bardzo dobrym miejscem, one były w dobrym miejscu w tym topku, bo wojna to jest nic dobrego. Wojowanie to jest nic dobrego. Ja się ten topek od niego wzina, on jeszcze mi padł, że jest czysty, bo po każdym użyciu go mył, no tak mnie zabozna robił, bo to jest od jakiego bajtla. I od tego dnia ciepia tam takie rzeczy, o których by chciała zapomnieć. A pierwszo to będzie tak. I wy się zróbcie to samo. Choroby, zmartwienia, troski. Niekoniecznie musicie mieć topek, ale nie gadajcie o tym, nie myślcie o tym. I no to wycie pejcie w pieruny pyrs.